Ini tuh yang bagian-bagian paling enak pas wings. Tuh, full, full, pegang full. 28, 10. Pusing. Kalah lagi. Kayaknya kita tuh situasi, Bang. Kita rasa berat. Ya. Bos, kita rasa berat tadi. Makan nasi, taruh ini, taruh ini. Mau tidur, makan, mau tidur. Makan nasi. Beta berat badan sebenarnya lai. Beta tuh rasa berat ini. Beta berat badan sebenarnya 1 kilo lai. Beta tuh paling tinggi tuh 59, 60 ini paling 1 ini. Ya, bukan kalau kita biasa main yang berat badan. Datang akang naik sadiki, nanti katong setengah mati, katong. Beta mulai badan naik ni dari mulai beta bawa paus. Sini bawa makanan dari rumah. Bawa makanan dari rumah tuh, tuang aneh, barang makang seng terlambat tuh. Iya. Jam 12 tepat lai su barang samua bawa tuh, jadi pas jam 12 dan katong kaluar maeng dolo, satu deng dia punya. Bagus dong. Sekarang begitu. Dulu kan. Ih, cari makan di mana? Karja tuh, karja, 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 kaget lai. Ini su jam 3. Pi di warung lai su abis, ah, seng bisa makang lai. Pulang saja. Akhirnya pulang baru makang siang lai, su makang malam sudah. Sekarang, ini kok tuh sekarang tuh di kampus bisa samua bawa. Seng ada yang seng bawa, samua su bawa. Enak bagitu. Ini makanan sehat, ya? Lebih sehat. Itu su amper 1 bulan ni, Bang, pesen. Ya, iya, su 1 bulan, Bang, makanan tadi. Sama-sama di sini. Bu, ya. Biar nasi banya lai, tapi kalo makang pas waktu tu abis. Om, silakan Om e, beta rasa barat banya. Beta badan kaya beta rasa berat. Beta makang nasi tarus, Om, baru pas mo tidor makang nasi jadi. Dong bilang bagitu, kalo misalnya biasa maeng deng badan yang biasa maeng deng akang, dengan badan yang tadi gitu, silakan. Kenapa? Maksudnya kalo su biasa maeng bulu tangkis itu deng badan yang biasa katanya. Berat sekarang berapa? 60 berapa? Beta seng ada timbang, tapi cuma beta rasa naik. Berat badan naik. Beta ni berat badan. Beta barasa. Beta baru pernah dapa ni berat badan 61, baru pernah. Paling tinggi 60. Beta rasa smash lai seng ini, seng pas bagitu. Beta pokoknya pas 60, orang kadang bilang, "Sih, badan kacil." Cuma kalo beta badan naik tu, beta rasa seng kuat. Tuh, katong berat badan naik tu, katong rasa seng kuat. Baru kalo katong kan su tua tu, jadi nae seng nae di tampa laeng lai, cuma nae di sini, e. Ale lia nae cuma di batang poros. Kalo nae tangan di ini la basar-basar, cuma nae di batang poros. Hari ini Boka cilaka lai. Awalnya kata tiga Boka, hari ini cilaka. Out. Berapa wasit? Oh, 13 sama. Silakan. Smash tarus sih. Kayak Upin Ipin tuh. Iya, yang tuh ya. Dua kali bermain ini antua jaga smash terus. Baru biasanya antua rasa capat langsung suka. Oh, terus sekarang paling fisik su mulai tabale, langsung su rajin to. Saya ada suntik apa? Su rajin main. Baru antua su rajin tuh. Saya bicara, kan ada di sini nanti antua deh. Iya, sudah itu. Sedia itu, eh. Suplemen vitamin itu, suplemen lain-lain. Sedia itu, eh. Uang ngana, eh. Hi. Ini lagi bertenaga ini. Ica. Orang carita, eh. Biasanya seng bagitu. Ada di rumah ini. Ayo, cilaka, cilaka. Suntik dari luar, suntik ke dalam, semua kayaknya ada. Samua ini katong maeng tu biar sehat lai, tapi tergantung dari pikiran lai. Kalo pikiran enak, kan maeng enak lai. Beta kalo maeng bulu tangkis, beta rasa mata segar deng ini samua. Kalo seng tu. Iya, kalo su bakaringat, segar. kan par katong fresh, katong kasi refresh to. Sakit di mana? Pak Bobi. Pak Bobi ada masih dalam lapangan. Pak Bobi di lapangan. Ya, main. Sabar dong, sabar, abis ini kas mati. Ada main? Itu, Bobi apa lah? Mana Bobi ini apa nih? Pokoknya apa, sandar kubu. Wih, siap-siap pakai ini. Ini kita. Au, dah. Tantang-tantang nih. Tantang. Siapa, siapa? Satu koding nih. Pantas bereket baru-baru tarus. Mana? Pantas. Koding masih fitness lagi. Kan modal tuh. Mana lari? Hari ini seng mati sadiki lai. Ih, orang kaloi manyala kacil. Weh, SMP di daerah yang uang jalan kacil. Oh, bukan. Ada lai SPP di pusat yang uang jalan agak basar. SPP di pusat lah basar, betul lai, tamang. SPP di pusat ini. Kan kalau pakai itu tambah teriak. SPP di pusat ini. Pagi-pagi jam bonceng itu. Memang SPP di basar. SPP di basar. Sapa? Ini maitua satu ruangan deng beta. Beta tadi lihat dia. Ini kan motor kantor. Itu sa seng bonceng dia, dia apa? Dia seng bonceng dia, pas itu bonceng dia. Seng, dia bilang itu, sus, dia bilang ini. Wih, tuang ana memang aleng. Mana bola itu seng jadi lai memang tadi. Pusat deng daerah. Dia ini SPP dia banyak. Masa kita kas kaluar air, baru kita bayar sendiri. Iya, iya, iya. Iya, betul, betul, lai. Ini pung motor bagus, lai. Tapi memang katong harus kita jaga bilang, kita jaga, kita dolo bilang pada polisi, pada polisi, kalau beta. Hah? Sabar. Kalau begitu ya kasihan. Kalau laki-laki kan Lagi pita nih. Tembak tarus. Jadi ada baiknya juga. Supaya dia melayani orang. Jadi saya itu kan melayani. Habis tembak tarus sih, memang. Hari ini beta balom bisa tadang tua dolo, sabar. Itu masih kuat. Katong lia antua pung situasi, saat antua su lemah dolo, baru katong bisa tadang tua. Mana boko bulu? Mama abis. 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 Mati. Pake sepatu jua 37. 30. Gila, 37 lama. Oh, 30, 30, 30. Kanan, kanan. Nah, bilang. Itu dari tadi. Emang kasi bola bagitu lah, kasi laki-laki satu. Dia balas. Ih, ganti lai apa ni? Itu sarung betis tu ganti lai. Seng. Kemarin yang kaya apa ni? Mana dulu sih main semua lengkap, alas kaki. Seng, ini supaya jang apa, kaya cedera, dia mengurangi cedera memang. Pada waktu jatuh kan mendarat bagini dia seng bagoyang, dia kan tahan. Memang pemain dunia sekarang pake samua deker betis. Tapi yang ini biasa pake karet yang kaya karet yang... Oh, itu mengurangi cedera lai, anti cedera. Yang biasa dong pake. Iya, kaya Salonpas tuh. Kaya Salonpas. Iya, itu namanya kinetik. Itu memang pemain dunia pake, dong bungkus dia pung tangan dolo to, dia kaya koyo bagitu. Iya, kaya koyo. Enak dia, dia cedera seng ini. Jarang cedera kalo. Katong kan main par cari karingat saja. Seng, beta main cari karingat jua, beta seng mau cedera lai. Seng, ale dong kan rutin main, jadi memang musti jaga. Iya. Musti jaga. Bagus sih. Maksud bagus, tapi saya nafsu. Awas, eh. 35. Tadi naik berapa poin tadi tu bahaya. Sapa ni seng kuat e? Tar palang-palang saja tu. 30 berapa kasi? Dapa, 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 tadi dulu. Salah. Kenapa sih bisa dua? Salah, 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 salah. Mulai baribut e. Mulai suara, mulai suara. Su mulai ada suara. Iya, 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 iya. Ayo, ayo, ayo. Iya, dobol. Jadi dobol mati. Dobol mati. Iya. Manusia pancuri memang sadis lah. Kas mati bola tiga kali. Kadang-kadang katong bilang kata bagus, tapi satu saja. mati menang masih satu saja. Semua orang lia yang indahnya saja, padahal mati. Masuk lai. Hah? Harus pulang. Selesai. Ini masuk. Woi, woi, capat cari si sampah saja.